s-sãrmãm. Va sãrmari, va s-adrãm tricã, tindeari va. Sãrmari va. Lucru ari multu. Nãpoi lapti, iaurti. Apoia, totushi eu ndzãrneam fãrina, tora suntu etni. A, nu, eu ndzãrneam. Ndzãrnui. Tu sat u avea? Shi eu ndzãrnui, cã tsi dzãc, ashi cãndu easti, poati s-aibã tsiva, n-avea tsiva, la u ndzãrnui. U ndzãrnui tu tãpsii shi nj-u nãnai di-apoia, nj-u arcai aclotsi. Sirlu hamla. Astãdz adrai shi unã shimigdali multu bunã. Hrishmã, cã tsi bitsem di trãhãnats. Hrishmã, dzãtsem, tiliftea. Eu salata. Bag shi apoi tu gurã. A, domatã nu mersi shi salata. Eu ti ngaibã. Eu adar cathi dzuã, cã salata, Limbu shi eu cãndu eara, vrea. Nu, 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 tsi nu adrai migiri, ori tora, ori vini. Tora, deci nu cher tsiva, nu adar, adar unã salatã. Shi adrai salatã, nji mljai, nji ngai, ghini ngai. Saranda mergi la Pashti, nu ngai nica shi ni lapti, ni. Di-apoia, nu shtiu cum tritsea. Ningã cãtse muri Dinu, ningã cali 40 di dzãli. Ningã 50 di dzãli tu pãreasini. Easti cazul mari. Easti amãrtia, dar nipãcui la pneumaticol. Ne. Dzãsi pneumaticol s-nji pãreasini tsi? Oi. Oi. S-anã tini adar tu chifalus. Ama. Muri Dinu, tsãnui. Ne. Cãtse? Ti Pashti tsãnui shi muri Dinu. Cali nu ngai, cãtse? Ca tu mergi. Di-apoia vrei s-ai. Nu, nã ncãcem cãndu mi duc aclo. Na, tsi s-duts, aoa s-cadã, aclo s-cadã. Vrei cã tini, ngari al tsãni omlu. Di ngari dzãsi nu moari omlu. Di ngari nu moari. Ia shi ta cu, Ire, ama va da meric, ti heamã, heamã, mã, tini, i cã tu mergi nu ngã shi carni nitsi. Carni nu ngã, pescu nu ngã. Tsiva, tsiva. Pescu s-ngã, tu lashi. Uite pescu, uite carni. Pescu pãnã la s-mãts. Ne. S-stãnãhursi shi nu mãcã tora, dzãtsi. Cum easti? Easti tsiva nu ari. Nu, cã nu mãcã, shi ea dismindueashti, dzãtsi, oh, nu, dzãtsi, bã, oarã. Cã neapărat, oh. Nu ti uhteadzã? Cum aestã? Ne, s-nu ti uhteadzã. S-nu ti uhteadzã. Ashi, adicã s-nu facã crep. E, aclo, dzãtsi. S-algogã, va mãts, tari ngari va. 40 di dzãli, 40 di cãrbuni s-stingã, unlu va armãnã. Ala tsi va adari? Va s-mãts, va s-ti scoli, va s-adari cuzmeti, va s-adari lucru? Tsi va adrãm? Eu teglu nu vream, am vrut lu ngrupai. Mi ndrei tini mini, tsi s-adrãm? Acshi nj-eara tihea.